Translations, Bible translations. Dahil may isang importanteng lesson nga masapul nga adalan tayo. Gapusta ada dagiti dadung mga kakabsat tayo where they think there's only one translation nga dapat nga usaran iti may isang anak ni Dios. Any translation malaksid lang iti King James version ket no iso iti nausar nga may kasaba kat haan nga Bible dijay. For some, to the point nga even iti salvation, no ti usar nga Biblia nga namuam ti kinagpaiso kat NIV or Ilocano or Ibaloy or kangkanaay kat haan ka nga pudpudno nga naisalakan. So kas lang balbalin nga may isang issue tatat naisalakan ka nga pudpudno no iti nusar mo nga translation kat ti usto. And dakkel dayto yung on this group kat dayto iti paglalabanan da. Iti America, may isang issue ni Dr. James White concerning this matter nga kat translation kat nagbaling nga dakkel nga big deal nga isu ti pagbatbatayan iti pudpudno nga Kristiyano kanahan. Isu nga nohang ka nga gustusan iti King James version, then some of the groups nga extreme on the support iti Bible translation iti King James ket kunada nga hangka nga pudpudno nga nisalakan. And for that reason and for that mangmangyari nga marirevive nga issue tat nga panawan, it is also but right kada tayo nga amin masapul nga maawatan tayo kan amo tayo basit iti puon na kan banor na kan history na daytoy kunati nga translation. And daytoy ti rason apay nga daytoy first recording tayo daytoy translation nga ito. And what is my stand concerning translation? And how I hope for the others siguro you may not agree kanyak, but here is a personal conviction nga mabaling nga ibagak to damdama on my personal stand. And no iti personal stand mo lata kat you still believe nga iti translation ti King James or any other translation kat isulang ti inspired, I leave you on your opinion, but on my stand on what do I take anya iti taktak derak may panggap dito I also would like to present it kunyo kada kayo. It all started in the 4th century nga nabanor kan nakita da iti importansya iti translation. Dagiti first nga churches nga binangon dagiti apostol ket they've been using the Greek and the Bible, iti Old Testament ket maususar iti Hebrew kan Aramaic. And there was a time nga the Bible was already compiled iti maymaysa, and for that reason ket naragsak iti church. Ngam dumteng di panawan and dumteng di tiyempo nagdeteriorate iti language iti Hebrew kan Greek. Nga halos kaduan dagiti tattao ket handa unay nga amon nga agsao kan handa moten nga makaawat iti Hebrew kan Greek. Ti arig narata dagiti Ibaloy tatakuma kan dagiti kangkanaay kan dagiti kalanguya ket dagiti anak da ket nalipatan dan nga agsao iti Binaloy iti Finontok iti kalanguya gapustahanan nga maususar dijay. And that happened ijay time iti panakausar iti Biblia. There came a point nga nagdeteriorate iti knowledge iti tao concerning the Hebrew, Greek, and Aramaic. And for that reason, here was a priest nga nagpanunot nga why not translate the Bible ijay common nga panunot iti tattao iti tiyempuda. And ti kaaduan nga sao iti tattao iti tiyempuna daytoy ni Jerome nga daytoy ket it was Latin. And for that reason, as a result daytoy nga burden kan desire na nga maisurat daytoy, the Latin Vulgate translation was made. So daytoy iti bunga na iti maysa nga ministry na ni Jerome. The Bible nga Latin Vulgate, that is the first translation that ever happened iti Bible. It was the result iti work na in the Latin standard tradition iti church iti Roman Catholic nga nagiti sasakupan pa iti dadu nga tao nga iti language da ket Latin nga for 1,000 years.
The Bible iti Latin nga inaramid kung bunga ti ministry ni Jerome kat it was the translation nga nabati. And as years came, dimteng manan iti tiyempo, nagkaroon ti problema and a deterioration manan on the area nga halos amin nga tao, they do not understand iti agsao kan handa nga maawatan iti lingwahe iti Latin. So nga tinangyari dito kat a man whose name was John Wycliffe, it is 1382. John Wycliffe was called the morning star of Reformation. Kunapi man ni John Wycliffe nga I desire tartarigagayak nga aamin dagiti ubing agar-arado jay talon. Kat may gumanda iti Biblia, mabasa dati Biblia, uray no hanga nakaadal dagito kat may memorize dati Biblia, nga iti Biblia in their own language kat mabasa da. And for that reason, he was given a burden to translate dati kunatay nga dati Latin Vulgate nga isutit 1,000 years ago nga na inaramid ni Jerome, i-translate na dito iti modern English the tiyempo ni John Wycliffe. So what he did is he word by word translated the Latin Bible into the modern English. So iti nangyari ijay. So medyo imbis kuma ti nakaisuratan na iti Bible nga di Hebrew, Aramaic, ken Greek, iti nagbalin nga basaran na ni John Wycliffe ket di Latin in translate na. So nagbaling nga di source na of translating ket di second nga source iti translation nga di Latin Vulgate. So iti napasamak. So nga ada dagiti kibaltang lahat translation na ni Wycliffe. Iti pagsayaatan na di uray no kasi tinangyari, the people when that time, di tiyempo ni Wycliffe, kat naaramid, na translate iti Bible. And the people were so happy that even the ordinary people, kat maigamanda iti Bible, they could go back home and they could study it. And nagpaisudya ko na ni Wycliffe, that even the young boy nag-arado iti talon, he already have the Bible in his hand, he could study it, and he could easily read the Bible in their own modern English nga language jay time da. So everybody was so happy. And gana dimtang jay tiyempo nga naturally natay iti natural death ni John Wycliffe and nadagsan iti impact na dijay nga bunga ti trabaho ni John Wycliffe. Because everybody already has a handle iti Bible in their own modern language, tinapasamak, the church was strengthened because now the people see nga adu ti practices the Roman Catholic Church kat awan ijay scripture. It was just a man-made nagapulang apocrypha but to the canonized nga 66 books kat awan gayam dijay. And for that reason, nagwalay ti church, na komentaran, nag-oppose ti tao, iti discussion, iti topic, iti communion, na komentaran, iti authority ti church, nga haan nga di padi, no dikat iti sao iti Diyos. Di issue iti purgatory was also discussed, nga awan mat gayam di Bible, digi penance, kung dagi ko natin nga indulgence, nga bayadam dagi kararag nga di, tapno gatangam di nga kararag, iti nakasurat iti papel, ket ada ti panakabalin di nga mangisalakan nagiti pamilya nga da impierno. And for the time kimabsut dagi nga services iti Catholic Church, and iti nangyari ket kasoy. The church was threatened and they got mad. And iti 1408, since asidag iti church iti government iti, there was a law that was given and that was made nga a law that prohibits kan ibaw-bawal na iti amin nga translation iti Bible malaksid lang jay inaramid ni Jerome nga Latin. So iti napasamak na condemn jay translation ni John Wycliffe nga haan nga mabalin, and anybody who would have a handle iti Wycliffe translated nga Bible, they are condemned to death.
iti napasamak pa iti unget iti Roman Catholic iti Church. They condemned ni Wycliffe nga heretic, false teacher, an enemy of the church. Idi napalabas nga diya, idi 1408 di time nga nailista di translation nga bawal di law. There was a law of forbidding any English translation. Malaksid lang di Latin, tapno dagi padi lang ti makamu. Haan nga mamuan dagiti ordinary nga tattao dagi daduma pa nga practices nga wan iti scripture. Iti napasamak ket inkastada kini Wycliffe ket napanda di sementeryo, kinali da di pansyon na di naikalian na, inala da di tulang na, pinuuran da di tulang na, nalpas ket inala da di na ashes da tulang na, inbeleng da di karayan. As a sentence as a statement and a sentence kini Wycliffe that he did not exist, that he doesn't deserve to exist diti daga. And that was the punishment ni John Wycliffe in the translating the Latin to English, which threatened that the church iti Roman Catholic. Tata, adati bakdakkel nga improvement concerning iti technology, just like kadati data, idi ket tracks lang, ket mangitadam lang ti tracks, suda lang ti madanon. Itatakat adati social media, which you could record messages and you could publish it, and internationally, mangagdagita ti tattao. And it happened in the 1440 that an invention iti printing press, ijay Gutenberg, ngayon na aramid, where the Bible could easily be reprinted and copied again, nga adu iti pakaywarasan na. And that is the one of the best invention that happened iti time nga diay. Tata, iti 1454-53, iti empire ni Constantine binmagsak. And di chimpo na nga diay, there was a resurrection iti panang banor, iti panang study, iti Greek language. Idi katanda napukaw di jay nga language, nagdeteriorate, basit ti mangus-usar lang, di jay lang adat maka-afford nga giskwila tatan. There was an interest that happened iti panunot iti tattao that that Greek language is a very important language ket naraingit interest ti adu nga tattao in the study iti Greek. And kastoy tinapasamak ijay. Dimteng jay nga chimpo na bangon ni Erasmus. And ni Erasmus, in the burden nga, kahit napay nga ma-translate manan iti Bible, iti inkasta manan ni Erasmus, since mapukpukaw ti interest ti tao iti Latin, in-translate namanan iti Latin, di Bible nga Latin Vulgate nga di nga naramid ni Jerome, in-translate namanan di jay iti Greek, pasubli. So nangyari, Greek, napan iti Latin. Itata ni Wycliffe in modern English na. Itata ni Erasmus, di Latin nga di ay insubli na nga pag-Greek. Medyo ada ti kibaltang na di translation nga di. Ti awag tayo di, it was called di bunga ti trabaho na kat Textus Receptus nga Bible, which was used in the time ni Erasmus for 270 years. Itinapasamakan na. Medyo ada dagi konada nga medyo the translation ni Erasmus kat since awan iti daduma nga resources na nga kompleto, the work was done rushly. So ada dagi mistake na, topographical errors nga kunatayo. Ada dagi daduma nga haan nga usto iti panaka-translate na, but it was used to the people idi nga agsubsubli ti interest na iti Greek language. So for 270 years, that was done. And after 270 years, here was a man ni William Tyndale, a deterioration manon iti Greek ken Latin ket mapukpukaw iti panunot iti tao. So every generation mapukpukaw ti lingwahe. And here was a man ni William Tyndale. He was a scholar iti Greek and Hebrew, and he was burdened to translate, and ituloy di trabaho ng agpaiso ni William Tyndale to translate
jay Greek nga trabaho, jay dati nga Greek, jay trabaho nga diay, may translate iti modern English where even the natural and the ordinary people, the simple people could have a handle again. Iti sao iti apo. This William Tyndale, tinapasama kanya na, nadagsin tinangyari, just like the time ni Wycliffe nga dijay, na-expose iti church, nga adu ti teaching da, tatangan na igaman iti Bible, tinadagdagsin pa'y, jay Gutenberg Press, kat naikopya. Naladag ito'y agar agpiprint nga da ito'y, inalada jay translation nga inaramid ni William Tyndale nga da ito'y, nga in-translate na iti English, modern English, jay time na, tapno maawat na nagita tao jay time na, ta napukawan ti Greek manan, kanilang Latin, agsubsubliman nga bumababa. Agdi-deteriorate nga not all people could understand. And agsubsubli jay burden nga isublimanan iti English. And kanya Wycliffe iti burden na aramidan di jay, dahiti Gutenberg Press in kopyada di translation iti Bible na iwaras sa mami nga tao. And it threatened. That was and that caused a great threatening iti churches iti. And iti napasamak kanya na adati maysa nga inabangan da inarkilada nga tao, ginundawayan da nga tao nga nagkautang-utang ket kunada kayat mo kadi nga mabayadan di utang mo nga hanga maala dagay tawid mo nga dagay. Ikanda ka ti misyon, traidorum ni William Tyndale. And at the time, trinaidor na ni William Tyndale, nakisurot-surot kanya na, trinaidor na matlang later on, tiniluda isuna, ang gana nasintinsyan isuna, iti inistrangda, binakilda, intalida isuna di plaza. Iyan iti poste, intalida isuna, binakilda isuna, nalpas nga binakilda isuna, tinuuran da isuna, kat nalpas, dagi bumba, dagi taltali yan iti bagbagi na binumbaan na ba isuna. Tapno naman tinabat-bati di napuran talagang nga mawara. And before the people, the executioners told him, nga before nga patay na kanya timabaling ngay bagam, and he just said, he looked up to heaven, and kunan ni William Tyndale, Lord, kararag ko nga lukatam ti mata dati ari. Agpakpakasyak dati ari ti England, kararag ko nga lukatam. Hanang ekspektaran nga after DJ nangyari nga day for many years, some years. Ni Henry VIII, nga ti burden na, tagiti tataw kat may gamanda ti Biblia. The prayer of William Tyndale was answered through Henry VIII. He made a law. He made a law nga may translate kan ipalubos na iti English Bible. Madina di Latin nga Bible. Madina di Latin nga Bible. So nga pinuuran na di trabaho ni William Tyndale. Pinadas dang eradicate di. Madina ti dati ari nga dati. Madina mo ti di Latin. Tahan nga mauawatan ni tita tao. Kayat na nga di ordinaryo nga tao. Kat maawatan dati sa ti Diyos. And that was an answer iti kararag ni John Wycliffe. Hanga binmayag natay ni Henry VIII. Simublat na iti may nga rin nga kabutbutang iti adu nga preacher kan nagadutin papuur na nga preacher dagiti Puritan preachers. And he was called Queen Mary ni Bloody Mary iti history. And he implemented a law nga kunana there's no Bible dito yan tayo. Bawal iti Bible ti may mangigumlang ti Biblia kat dagiti padi. And at that moment in time amin dagiti scholars dagiti tattao nga dati Bible na pay kanda kita kag-against iti leadership na dagitoy butbutong da kani Bloody Mary timataray da kat naglumeng da di Geneva. And di jaymat nga tsimpo dagiti scholars nga dagitoy naglumeng da ijay Geneva and they find protection ijay Geneva. So that is Switzerland that atian na the World Health Organization. And that was a refugee place for the scholars nga apan inpakamat ni Bloody Mary nga bawal dagita. Dagita scholars nga dagita nga mang against kanyak nga hanga mamati ti Latin. Agusan na ti dadu mga Bible, bawal diay. So ti mataray dagitoy and di pa nagtataray dagitoy scholars nga daytoy kini Bloody Mary jelong ay naramin na the Geneva Bible Study Bible was produced, was made. And that was the first study Bible
nga naaramid iti existence ti Christianity. So nga, the Geneva Study Bible was made because of that. And malpas dijay, there was another king, and that was, the name is James the Sixth of Scotland. And James the Sixth of Scotland, it is 1604, he agreed, iti sangwanan iti tatao. He agreed, and he desires that all people should go back to the Bible. So, makita mo, nagsisinubli, dati nagturay nga against, adaman ng tihan, against man, adaman ng inasan ni Apong nang isubli. And it is 1604, that there was a claymore, and there was a complaint nagiti leaders iti church. Noan nga translation iti mausar iti timpuda. Some would agree the Latin, some would not, and there was a division inside the church. And King James the Sixth of Scotland made and decided a plan tapno maurnus dagitoy question iti church. And the plan is to make a translation where it is composed by a committee. Hanlang nga manmano, hanlang nga may nga tao, few lang, but a committee composed of 54 finest scholars. Iniyabanda nga amuda di Greek, amuda di Hebrew kon Aramaic, and they were given an assignment to translate the Bible ket isudya ko natay tatan nga susaran the 1611 King James Version. Dijay tibunga na, dijay translation nga trinabawda. But there was a conclusion that happened after iti translation da. Dagiti 54 nga scholars who translated the Greek Hebrew, ket kasto iti nangyari. They did not need nga exert the effort dang I translate the Greek Hebrew kan Aramaic nga isisuda lang. They got the translation nga translate ni William Tyndale, and they were shocked in amazement that 70 to 80% the translation nga inaramid ni William Tyndale a years back, hindi pa ilang. Jay pinabumbada, tinalayan ti bagina, binumbada, pinuuran da kat binumbaan da isuna. Nakiptut da nga there's no need for them to add any more translation work. The William Tyndale's translation, it's almost accurate nga translation. And there's no need for them nga parigatan da pelang tibagbagida nga ulit man ng titrabaho, because iting kasta nga nagtrabaho ni Apo Diyos kini William Tyndale, that it is already a perfect, mga perfect ng one of the best, finest work of translation that was ever made. So the King James Bible version, kat nayanak di translation ni William Tyndale. Ngayon gana tata, kat ususaran tayo, dito nga translation. Daytoy trinabaw ti 54 scholars, ti source da nga reliable source da, nakibtut da, kunada, umanayan di trabaho ni William Tyndale. Oh my friend, that's the first part 1, iti translation. What's my take? Ado dagiti translation daytoy tatanga panawan tayo mat. Manon nga taon day 1600s and adata ti 2020. What is the best translation? Is these other translations nga kadwatay tata reliable? Ada kaditi usarda or basura da lang? That is the next nga lesson tayo kapsat.
Bible translations. God bless.